Inimi kiffartuussinermi videoliatsinnut siullermut tikillaaritsi. Ullumikkut eqqartorniarparput initsiamik neqerooruteqartarneq. Aruna peqatigalugu. Hej Aruna. Aluu. Tikilluaritsi. Qujanaq. Apeqqutitseqalaarsimasutit. Ja. Inissarsiortuuguma. Qanoq iliorsinnaavunga neqeroorumik pisassaguma. Inissarsiortuuguit neqeroorutinik pisarnitsannik piumasaqaataavoq maileqarnitsik. Initsiamik neqeroorutit mailikkivinni ingerlattaratsigit. Tamanna neqeroortaasitta sukkanerusumik pitsaanerusumillu ingerlalernitsaanut iliuuserisat ilagivaat. Taava kisianni aamma neqeroorutisinerni immersigatsit immersorsimanngikkukku. Initsiamik tunineqartutsanik innersuussanik ilanngitsinnaanngilatit. Soorlu qanoq innersuussanut qanoq paasillugu? Neqeroorummik natsiutsigaangatta mailikkit taanna neqeroorutaannaagami. Taava initsiamik tunineqartutsanut innersuunneqarniaravit immersigatsit immersortussaagakku imminullu kiffartuussivik uploaderlugu neqeroorut akueriniarukku. Taava allamik periarfissaaruppunga akissuteqarnissannut. Naamik, periarfissaqarputit imminut kiffartuussivik akisinnaanngilluinnaravit, piffissami inniminneeriarlutit inimut ornigullutit. Sullitani siunnersortinik ikiorneqarlutit neqeroorumik akuersinissannut. Maileqarpunga kisianni mailera allanngorsimappammi maileqanngikkumaluunniit. Aappi. Mailit allanngorsimassapput imminut kiffartuussivik inuttut paasissutissaatit ataani nutarsassavat. Maili eqqortut allallu. Taava maileqanngikkuit aamma inimut piffissami inniminniillutit. Mailimik atukkiitsinnaasoq ilaquttat nalunngisat imaluunniit arlaat piginnaatitsissummik sanaqatigisinnaavat. Taava taassuma mailia atorlugu neqeroorutitinnattalerlutit. Imminummi kiffartuussivimut isertaateqanngikkuma. Imminut kiffartuussivimut isertaateqanngikkuit inimut piffissami inniminniitsigut. Taava tassani sullissinermi siunnersortit ikiussavaat. Ja. Soorlu inissiami neqeroorummi allagarsisarunnaarallarniarumami qanoq iliorsinnaava? Aappi. Taanna imminut kiffartuussivik aaqqissinnaavat, neqeroorutinik pisarallarunnaarusukkuit soorlu immaqa maannamiit atagu inuk pisariaqartitsinngikkivit. Aappi. Kisianni inissarsiorneq uninnavianngilaq ingerlaannassaaq. Taamaalilluni neqeroorutisarneq unikkallaannarluni. Taava ammarteqqinniarukku inimukassaanga? Naamik, inimukarnitsoq pisariaqanngilaq. Imminut kiffartuussivikkut unitsikkallarsinnaagakku aallarteqqilluguluunniit. Suu. Ja. Qujanarsuaq. Illillu. Neriuppunga paasisaqarluartusi. Bye. Bye.